Thina njenge-Eastern Cape sithi ababazenza inhlekisa, singafane nje sikhalaza abantu abangathi bayasihleka, sithi abazenza inhlekisa. Siyi-Eastern Cape, siliphondo ebekukade kusaziwa uba liphondo labantu abahamba phambili, lengqondi, le-leaders, zonke ezo zinto kwi-Eastern Cape. Bemkile aba bantu, bahleli kwezinye ii-provinces. Iingqondi zephondo leMpuma Koloni odibana nazo kwelaa Rhawuti, akho province ingenangqondo kwe-Eastern Cape obengatshintsha le Eastern Cape. But Eastern Cape yethu ivalelwe ethineni yipolitiki nje emdaka yokwenza into okokubana umuntu okwazi uzenzela into uhambe uyocinezelwa, kodwa kube khona indoda ezoba nesibindi ime phambili ithi yibani ngabantu abakwazi ukuzenzela. Xa uzenzela uhambe uyocinezelwa, kuyovalwa le nto yakho, ibulawe ngala madoda epolitiki naba bafazi bepolitiki. Ungazi nje uba yintoni kwakhala nyonini kwiphondo leMpuma Koloni. Elula nje niyibone uzukuba thina sidume kakhulu ngezinto ezingekho right, kodwa ezi zi-right, hayi mntanam, singoonumber last thina, singoonumber last kwizinto zonke thina ebekumele uba zinceda isociety nekumele uba zinceda abantu, singoonumber last. Uzubona uba nje ilishwa yinto esayithandayo. Ndizothatha nje lula nje uthi sixele ngopremier wethu. Upremier wethu ngoku ngalo nyaka ngunyaka we-18 eselulawulweni, ozogqiba i-20 years eselulawulweni kule 30 years esithetha ngayo. Loluphi utshintsho lwenzileyo kwiphondo leMpuma Koloni? Isteady siyasibheka ezantsi. Niyaphinda nizosilandela isiqalekiso sika-third nantsika kwethem yesithathu esayalayo ukuphumula, konakala e-ICC, kwabethwa abantu ngezitulo, kuvalwa i-third term. Niphinde nize akuzuba zizitulo ke kule game, akuzuba zizitulo. Nilwele ukudefenda indoda nina enebe nayo, ngoba nabo abantu baphambili basifundekela kakhulu ngaba bazi-beneficiaries zobusela kweli phondo leMpuma Koloni. Baneworry into yokubana bawubheke ejele xa uphuma le nto emana, noba ingapha nizoya ejele xa funeka niye ejele. Ejele hayi, nizoya kona, akho kwanto ifihlakeleyo ingasayi kuvela. Siliphondo elalitheni lizibethelela kangaka ekuqalekisweni, siziqalekise thina ngokwethu. Siyimpoxo, siyimpoxo, sizizilumko sonke kwiphondo leMpuma Koloni, simathe sonke kwiphondo leMpuma Koloni. Hayi ke thina Mampondo sizizidenge zokugqibela thina Mampondo. Kho kwa factory sikhayisa ngomhlaba omhle nomkhulu, side siqhathwe kuvikelwa.